Rezultadu investigasaun ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares hala'o ba pesoál saúde na'in-rua ne'ebé deskonfia lori sai ai-moruk husi Hospital Nasionál hatudu katak iha duni indikasaun irregularidade ne'ebé pesoál saúde na'in-rua ne'e komete. Tanba ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir dalan legál. Vise-Ministru Saúde ba Dezenvolvimentu Estratéjiku Saúde, atuál Ministru Saúde interinu Bonifácio Maukoli dos Reis, hato'o kestaun ne'e hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Prosesu investigasaun kona-ba pesoál saúde na'in-rua ne'ebé mak lori ai-moruk sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha ona indikasaun, sira rekoñese duni, i sira rekoñese lae, sira mós fó, sei iha investigasaun hatudu katak sira iha nega, sira halo, mas iha indikasaun loloos katak sira komete duni, tanba ne'e maka prosesu ne'e hein loron ida tan ka rua hanesan ne'e bele submete ona ba tribunál. Ne'e la loos karik. Tuir informasaun ne'e rumores ne'e, rumores ne'ebé maka sirkula. Mas membru governu ida seidauk fó orientasaun para atu bele lori ai-moruk sai husi instituisaun ida. Ke ita-nia polítika ne'e oinsá atu bele garante ai-moruk, garante buat hotu hodi bele nune'e bele fó atendimentu ba ita-nia komunidade. Se realidade karik sansaun saida mak Ministru fó? Sin, se na realidade maka komete duni krime irregularidade, sansaun ne'e tenke forte ba pesoál refere. Bonifácio promete Ministériu Saúde sei foti sansaun hasoru pesoál saúde na'in-rua ne'e hafoin prosesu justisa sira la'o. Kona-ba informasaun ne'ebé sirkula iha públiku katak deskonfia pesoál saúde na'in-rua ne'e hetan orientasaun husi Vise-Ministra Saúde, Ministru Saúde interinu Bonifácio Maukoli rejeita no konsidera hanesan informasaun falsa. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.